Ka Mutih Bih toh ka chnong Jowai hi, toh ka chnong kawa wan na kylleiñ ki chnong kiwa na Ri Jaintia. Man ki, man ka chnong Jowai. Katwa kamtæ i neiliang ka chnong Jowai hi, i kdup i ya waroh ki nongchong chnong yong ka Ri Jaintia. Ngait yajan, heini da yoo phi, ka chnong Jowai, ong ko, ka chnong Jowai, ka pliang jia, wa boon wa lang, ym em sor, ym em nongkyndong. Thaw yaw wa e, khlem pait chiliang. Ham e wa i jhep u mih i, i sñiaw liang. Neitæ daw i kam ka Synjuk hi pynpaw iwa kyrpad i ki MLA, ki nongmihkhmat, yow pait yow yoo ki ya ini jingthoh yong i, khnang wa yow leh ki katwa toh u leh. Neibhah i ne Synjuk i ym chong sngi thiah sngi, i daw ka meeting daw chong i kam ong ne, daw pyrkhat i, i de ki kam ki daw leh i, heini chakhmat hei toh wa jhep. I kam ka Synjuk i da yoo i toh, kani toh ka bor tlot hi da, tlot krehkaam yong ka sorkar. Hawa da impose ki ka section 144, hynrei i leh ki. I neiliang ka Synjuk hi, chim i ka rai wa toh wa ne ka jingsdang, wa neini chibet 2 baje daw em ka meeting yong i, i daw pyrkhat i, daw rai ki ka action kawa leh i neini chakhmat. Na i kam ki nongmihkhmat jar ki chnong ki dong ha sor Jowai, i em i kitæ ki jingbahkhlieh, i ka khooid ka jngiar, ka sma ka tung. Neibhah lada e lad i kani ka jhep ne ka kamni, pynyoo wa i kjut, ymtoh du corona, hynrei ki kjut ka boon jait daw wanrah ka heini chnong Jowai yong i. Hei toh wa katæ i da yoo i ka soskular, wa neiliang ka District Council, wa ka municipal. Hynrei ka soskular em ka jingthoh dani, hynrei neiliang ki bor, ki toh u pait ya tæ, ym em pu krehkaam ki. Tæ i neiliang yong i kam Synjuk, booh i ka jingkyrpad lane pynyoo i cha kiwa toh wa i pyrchah jur i, yeiwa ym em u leh ki wan wan hei toh wa kani ka kam. Ka message toh kani dani, ka Jowai, jooh ong ki ka toh ka yit khmih yong ka Ri Jaintia. Hynrei kam yoo i kani toh ka Jowai hi da man ka ka thaw noh jhep. Tæ i kam ka Jowai ko man ka district headquarter, kwah i ka jingkyrpad na waroh ki nongchong chnong, ki rangbah chnong yong ka Ri Jaintia hi waroh kawi, kamjooh leh ya ki MLA yong ka Ri Jaintia hi waroh kawi, toh u pait ki, u ong ki toh ka Jowai toh ka district headquarter, i leh u man i kamni, kam cheh leh beiñ. Ka yi katæ ka program yong ki ko ong ki toh pynman ka ka Smart Jowai, hawa ka tung ka sma, katni nang jur nang jur ko.